Neuze va mut. Setu, hop, digoret vo. Neuze an embregerezh. Ede ar maout gant Apizi. Dindan c'hwec'h hepken he deus Breizh kollet hanter eus he fobl a gomz brezhoneg. Nec'hus-tre eo. A-bouez e komz hor yezh, lakaat anezhi da vezañ, da vevañ, ha reiñ plas dezhi e pep tachenn hor buhez pemdez. Gant ar soñj-se hon eus savet ur video Happy Life e brezhoneg. Met petra eo Happy Life? Videoioù berr int a laka war-wel tud Happy o micher evel-just, met ivez o dudioù ha pep tra zo kar dezhe. Ouzhpenn ar video-mañ ma tisplegan e brezhoneg ma micher, hon eus kroget da dreiñ hor poellad nevez-flamm e brezhoneg. Ha gant an intrudu-mañ e felle demp diskouez e c'hall ar brezhoneg bezañ implijet en embregerezhioù, er vuhez pemdez ha bezañ ur vammenn a rannañ hag ur vammenn a eskemm. Komzit brezhoneg ha bevit e brezhoneg. Mersi bras deoc'h.